Myfanwy Alexander ydw i, a mae gen i portffolio addysg yng Nghyngor Sir Powys. Heddiw, mae Cabinet wedi pleidleisio i defnyddio'r fformiwla newydd i cyllidio ein ysgolion ni. Oedd yna reswm bwysig i cael y fformiwla newydd, hynny yw, dydy'r hen fformiwla ddim yn adlewyrchu anghenion disgyblion y dyddiau yma, ac dyn ni eisiau sicrhau bod dyn ni'n cyllido ysgolion mewn dull sy'n hollol glir ac yn deg. Yn anffodus, does na ddim mwy o bres ar gael ar gyfer addysg yng Nghyngor Sir Powys, ond mae'r fformiwla newydd yn ddangos y ffordd ymlaen wrth creu system i ariannu'r ysgolion sy'n hollol deg ac yn amlwg i bawb. Dwi'n annogi llywodraethwyr ac arweinwyr ysgolion i defnyddio'r fformiwla i creu cyllid ar gyfer bob ysgol sy'n allu darparu addysg rhagorol efo'r pres sy gennym ni. Diolch yn fawr.